Bia kä mal kä Nuer Online TV. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ kɛn kɔn rɛy ruac ɛmɛ, ruac ɛmɛ pay kɔn liŋ kɛ kɔr gua̱a̱th ɛn pay wä. Ɛn tɛmɛ ca lat ɛn ɣöö pek nɛn tin kɔn ci li̱w kɛ buɔth rɛy wec kä Pocala ci kɛn jɛn ŋuan ci kɛn cop. Kɛn kɔn rɛy ruac ɛmɛ mi ji̱ ram ɔ jadid kä Nuer Online TV dɔ̱ŋ jɛn cäŋ nhiam kɛ ɣöö bi jek dee jiök ɛn ɣöö ji̱n nyuak naath in kɔ̱kiɛn. Kɛ ɣöö bi lɛr in kɔn tin ba nööŋ kɛ Nuer Online TV bi kɛn cua mal a cup kä jɛ. Nɛy ti jɛn ŋuan ti ci li̱w kä South Sudan, kä Pocala Pibor Administrative Area kɛ buɔth ɛn da̱a̱n cikɛ jek ɛn wi̱ni. Ca lat gua̱a̱th ɛmɛ nɛnɛ, nɛy ti bal kɛ jɛn ŋuan. Nɛy ti bal kɛ jɛn ŋuan ti ca ŋa̱c ɛn ɣöö ɛn tɛmɛ cikɛ li̱w rɛy wec in cual kɛ Greater Pibor Administrative Area. Mëë ci buɔth kɛ näk kɛ kɔr päth ni da̱ŋ rɛw. Päth da̱ŋ rɛw ti ci buɔth na näk kɛ kɛ, cɛ nɛy ti cop kɛ jɛn ŋuan cɛ kɛ näk. Nɛy ti jɛn ŋuan. Tha̱a̱ŋ guäthni ca kɛ ŋa̱c kɛn ɣöö ram mi li̱w kɛ buɔth kiɛ ram mi li̱w ɛ di. Duno kɛ thim dan ca thim na, ci nɛy ti cop kɛ jɛn da̱ŋ ŋuan, cikɛ li̱w kɛ kɔr päth ni da̱ŋ rɛw kärɔ̱diɛn. Nɔmɔ jɛn in ca lar a kuäär wec in wanɔ. Rɛy report kä min pay ben kiɛ lɛr a pay lat wut cɔal kɛ Oleyo Akuer, ran ram mɛ ran Minister Information. Ciɛ lat wä nɛnɛ ɛ jɛn mɛn da̱ŋ diɔ̱k ti ci dɔŋ cu kɛ li̱w kɛ buɔth kɛ juɔk ɛ ci wä. Ɛn nɔmɔ cu pek nɛni tin kɔn tin ci li̱w kɛ diaal cu kɛn cop ni kä jɛn ŋuan wi̱cdɛ diɔ̱k. Nɛy ti ci li̱w kɛ buɔth. Min jɛn ɛ nɛy ti jɛn ŋuan wi̱cdɛ diɔ̱k ti ci li̱w kɛ buɔth. Ɛnɔ kɛ päth da̱ŋ rɛw kärɔ̱diɛn. Li̱w na kɛ buɔth kɛ päth da̱ŋ rɛw kärɔ̱diɛn nɛy ti jɛn ŋuan wi̱cdɛ diɔ̱k. Ɛ thilɛ ko̱r thil nɛy ti kɔn nak kɛ mɛc. Ɛ thilɛ ko̱r thil nɛy ti kɔn nak kɛ dup ti kɔ̱kiɛn ɛ tɔ̱. Duno nɛmɛ ɛ buɔth näk na kɛ ruadɛ. Ca lat gua̱a̱th mɛ kɛ pay bäkɛl. Ɛnɛ cua nɛy da̱ŋ wäl bädäk lar ɛn ɣöö cikɛ li̱w kɛ buɔth. Cikɛ li̱w kɛ buɔth mi di̱i̱t kä Pocala nɛ wäl bädäk. Pocala mɛ ɛ wec bär kiɛ Anyuak. Nɛ da̱ŋ wäl rɛw li̱w kɛn kä mi cual kɛ Likuaŋɔlɛ. Likuaŋɔlɛ ɛ wec japɛ. Ɛnɔ nɛ wäl bädäk ɛ tëë li̱w kɛn kä Pocala. Pocala ɛ wec bär. Nɛ wäl bädäk. Kɛ ɛn kui̱c mi cɔalɛ Greater Pibor Administrative Area ti bär thi̱n, kä ti Murle ni tekɛ thi̱n. Kɛn nɛy ti tekɛ kɛɛl. Ɛnɔ ɛn lia̱a̱ da̱ŋ li̱w kɛ naak jɛ kui̱c mi ɛ kui̱ buath da̱ŋ ci tuɔɔk. Nɛy da̱ŋ bäkɛl kɔ̱kiɛn li̱w kɛn kä mi cɔal kɛ Jebel Buma. Jebel Buma cɛ nɛ bäkɛl cikɛ li̱w thi̱n kɛ buɔth. Nɛ bäkɛl li̱w kɛ buɔth. Nɛ wäl rɛw kɛ buɔth. Nɛ wäl bädäk kɛ buɔth. Ɛnɔ ɛ nyɔ gua̱th mɛ cu nɛ bärɔw kɔ̱kiɛn kä Marwo kä Lopramp, Loprap. Ɛnɔ nɛ bärɔw kɔ̱kiɛn cukɛ nyɔk kɛ li̱w kɛ buɔth nyɔk. Mi guic kɛ jɛn buɔth rɛy wec in wi̱ni ca mi jiäk. Buɔth ɛ jɛn la gua̱n tɛɛrɔ. Nɛ ti lɛ kɛn ɛ ŋak ni ko̱ri. Kui̱c kɛn ɣöö bɛ tekɛ consequence ti bi ben kä kɛ ce̱tkɛ buɔth dan lɛ rɔɔdɛ. Kɛ juɔk ɛ ci pay, kɛ juɔk ɛ pay wee ɛ cu kɛn lar ɛn ɣöö nɛ ci mɛn da̱ŋ diɔ̱k ti ci dɔŋ cikɛ li̱w kɛ buɔth rɛy wec kä Pocala South. Kä Pocala cu kɛn lar ɛn ɣöö nɛy tin ci li̱w kɛ buɔth kɛ nɛy da̱ŋ wäl dhieec. Cu kɛ ruac mɔ cu kɛn ɛ lar media ni diaal kɔ̱kiɛn kɛ kui̱ kä tin tuɔɔk kä Jebel Buma. Ɛnɔ cu kɛn lat ɣöö nyɔk cua nɛ jiök ɛn ɣöö ci nɛ bäkɛl cikɛ nyɔk li̱w kɛ buɔth. Ɛnɔ ɛ wänɛ kä Marwo, Loprap cu nɛ bärɔw bä cukɛ nyɔk li̱w thi̱n. Kɛn ti kɛn kɔn tuɔɔk ɛn tämɛ rɛy wec kä South Sudan. Li̱w ni na kɛ buɔth. Ɛnɔ ɛn buɔth in wi̱ni cɛ ret. Ca kuɛɛrɛ lar ɛ jɛn buɔth cɛ bɛc ɛlɔ̱ŋ kä Pocala. A kuɛɛrɛ jɛ ram dala minister duŋ information, duŋ bär. Ɛnɔ ɛ jɛn buɔth ŋoth ɛ tëë thi̱n kä buɔth bɛc ɛlɔ̱ŋ. Kä näk ɛ nɛy ti ŋuan. Ɛnɔ ɛn gua̱a̱th ɛmɔ nɛy ti ŋuan bar kärɔ̱diɛn rɛy wec kä Ethiopia wä kɛn kä Gambela. Kɛ ɣöö jɛn gua̱a̱th dan dɔ̱ŋ dee raan dee kuändɛ jɛ wä jek thi̱n kɛ ɣöö thilɛ mi̱th rɛy wec kä Pocala. Ɛn ni dɔ̱ŋ mi ci raan wä kä Ethiopia kiɛ kä Gambela bɛ kuän bɛ jɛ wä jek ɛn wi̱ni. Ci kɛ ruac mɔ ci kɛn lat ci kɛn wä kumɛ South Sudan dee duɔ̱ɔ̱r dee jɛ lat ci ri mɛn ca ji̱ humanitarian jakä wä dek wen wi̱ni. Ba duɔ̱ɔ̱p dan jak ji̱ humanitarian kɔ ci kɛn bi cop rɛy wec kä ŋa̱t kä Pocala kui̱ ko̱r kɔn lɛ rɔ̱diɛn. Ɛnɔ buɔth cɛ wec kɛɛliw cɛ jɛ yar gua̱a̱th in thilɛ dup ti nööŋ kɛ kuakä jɛ kä Juba kɛ ŋäc kɔn ɛ la Pocala kɛnɛ Pibor ɛ la wec Jabɛ kɛnɛ Murle. Ɛ la Murle kɛnɛ Bär ti kɛn kɛ ko̱r kɔn dee ci kɔn kɛ ŋa̱c ɛn ɣöö ci tuɔɔk kamdiɛn. Kɛn ko̱r ɛ tɔ̱ ca dup diaal ɛn kɔn la kuanɛ nööŋ kɛ kɛ ca kɛ gɛk. Ɛnɔ. Cu kɛn guic ɛn ɣöö pa̱nykiɛn kɛn Bär bikɛ teni kɛn kɛ liŋ kɛ ji̱ Eastern Equatoria kɛ ɣöö dɔ̱ŋ dee kɛ kuän ku la nööŋ kä Juba ba jɛ ku naŋ kä Pucala. Duŋni ɣöö ŋot ɛ bä a duɔ̱ɔ̱p mi Bär Bär. Gua̱thdan ji̱ kɛn kuändiɛn thi̱n gua̱a̱th ɛmɛ ɛ Ethiopia kä ruaadɛ. Kɛ ɣöö Ethiopia thia̱ŋ ni jɛn kɛ kɛ, jɛn gua̱thdan la kɛn kuändiɛn la kɛn a jek thi̱n. Ɛnɔ. Kɛ ɣöö kɛn Bär ti kɛ Bär South Sudan, cikɛ Bär Ethiopia. Duŋni ɣöö la kɛn a bek kä Ethiopia, kɛ ɣöö ti ciɛ manikiɛn ti kä Ethiopia. Ala buɔth gua̱a̱th mi ca mi di̱i̱t, buɔth ciɛ mi tɔt. Cɛ ni di jiɛn ŋuan wi̱cdɛ diɔ̱k cɛ kɛ näk ɛ tämɛ kä Greater Pibor Administrative Area, cɛ Bär näk, kä cɛ Murleni cɛ kɛ näk. Ɛn Greater Pibor Administrative Area ci nɛy ce̱tkɛ tɔ̱tɔ̱ cikɛ li̱w thi̱n kɛ buɔth, ɛ buɔth waŋdɛ nɛmɛ. Kä no̱o̱ŋ ɛ ŋuni, no̱o̱ŋ ɛ ko̱r. Ko̱r in kɔn ɛ te thil rɛy wec in wi̱ni kamnikiɛn. Kɛn duɔ̱ɔ̱pdan ɛn ci na rɔ in liŋ kɛ jɛ. Ɛn ɛmɛ ɛ jɛ riɛkdan ci tuɔɔk rɛy wec in wi̱ni, nɛy ti cuɔp kɛ jiɛn ŋuan wi̱cdɛ diɔ̱k ti ci li̱w kɛ buɔth rɛy wec kä South Sudan, kä Pibor kɛnɛ Pucala. Mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä jɛn channel ɛmɛ, dee jiök ɛn ɣöö ji̱n nyuak kɛ nath in kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö bi lɛr in kɔn in ba nööŋ kä Nuer Online TV bi kɛn cua mal a cup kä ji̱. A jɛn lɛ da̱a̱n dee kɔn liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, mi ciɛ jek nyuak kɛ nath in kɔ̱kiɛn, kä go̱r ɛn ɣöö bä bi car bi jak kueŋ piny gua̱a̱th ɛmɔ. Ɛŋu mi li̱w na kɛ buɔth kɛ jɛ kä ti kumɛ tëë thi̱n? Ɛŋu mi thil mi lät kumɛ kɛ ɣöö bi nɛy diaal ti bä kɛ woc rɛy buɔth? Bia tekɛ mal, bye bye.